Za uspomenu na našeg druga, velikog čovjeka, Travnika, Vajtu, želio bi da odrecitujem jednu pjesmu. Vajta, tebi za uspomenu i naše djetinjstvo i mladost koju smo proveli zajedno, tamo nekih 60. godina, tako dalje. Zadnji put sam te vidio neki dan, jutros, na Skype-u. Prije toga uživo te nisam vidio već 20 godina. Možda 19, 18, ajde. Sorry. A ni čuo Boga mi do neki dan dok se nismo uspostavili. Tebi za uspomenu jedna pjesmica, nama svima vrlo draga. Recitacija, ne pjevam, ja slabo pjevam. Dosta je jedan trančan. Ima i više, ima i Zlatko, Boga mi. I tako to. Sija. Nikad te niko neće voljet ko ja. Nikada. Nikad te niko neće voljet ko ja. Nikada. Malo nam je trebalo, znaj, samo malo, još jedan san. Za nas bi procvjetale ruže, da si dočekala sa mnom dan. Ptice bi nas pjesmom vodile, znaj, sunce bi nam obasilo put. Za našu sreću i za tebe, draga, sačuvao sam ljubav svu. Samo da si ostala tu, ali nisi željela to. Nisi željela to. Niko te nikad neće voljeti ko ja. Nikada. Lejla. Nikad te niko neće voljeti ko ja. Lejla. Ama malo nam je trebalo, znaj. Samo malo. Još jedan san. Za nas bi procvjetale ruže. Da si sa mnom dočekala dan. Ptice bi nam s pjesmom vodile, znaj, sunce bi nam vasjelo put. Za našu sreću i za tebe, draga, sačuvao sam ljubav svu. Samo da si ostala tu, ali nisi željela to. Nisi željela to. Nikad te niko neće voljeti ko ja. Nikada. Nikad te niko neće voljet ko ja. Lejla. Možda mama i tako. Ali oni voli na drugi način. Kažu da ima 7 vrsta ljubavi. Grci su imali 7 naziva. Ljubav nije uvijek ista. Ne zavaravajte se. A i ona se mijenja, me se čini. Ko jedna lasta me se čini proljeće, a? Evo jesen dođe. Evo Gudej. Žilber iz Travnika vas pozdravlja. Živim trenutačno u Kanadi.
Yeah.